Prezidente Repúblika José Ramos Horta fó pose ba Primeiru-Ministru eleitu, Kay Rala Xanana Gusmão, ho estrutura governu dasia, ne'ebé hamutuk ema na'in 46. Serimónia tomada pose ne'e realiza iha sábadu loron 1 fulan Jullu tinan ne'e, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Remata juramentu, Xefe Estadu José Ramos Horta husu ba membru governu foun atu ezekuta tuir orden ne'ebé aprova. Artigu ne'e, pertense prezidente, tenke akompaña didi'ak funsionamentu didi'ak instituisaun demokrátika. Ne'e signifika saida? Lei, sai governu, ezekuta duni, governu, programa de lei, parlamentu aprova i sai lei. I wish to make some recommendation to the government. Enkuantu Primeiru-Ministru eleitu Kay Rala Xanana Gusmão reprezenta membru governu foun, promete sei kumpre misaun no vizaun governu dasia nian, hodi kontinua dezenvolve rai doben Timor-Leste. Povu ho ninia direitu lejítimu fó loloos mensajen ida-ne'e tuir eleisoens ne'e. Ita tenke salva ita-nia Estadu de Direitu Demokrátiku, hodi bele la'o ho otimizmu no konfiansa tuir dalan ba progresu. Ba povu tomak, ohin ami hotu jura katak ami iha konsiénsia kona-ba ami-nia responsabilidade. No bainhira de'it maka ami ida sente katak la konsege ka inkapás atu kumpre ninia misaun, sei la ezita atu husu demisaun husi funsoens ne'ebé ohin entrega ba nia. Entretantu, partisipa iha serimónia solene pose ba membru governu foun ne'e maka Primeiru-Ministru sesante Taur Matan Ruak, Prezidente Parlamentu Nasionál sesante, Deputadu Aniceto Guterres Lopes, Bispu Metropolitana Dioseze Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva SDB, membru oitavu governu, korpu diplomátiku sira, inklui bainaka espesiál VVIP, VIP, no konvidadu internasionál sira seluk. Reportajen Selfiana Kaet, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.